Katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mebie ring mie at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, manggaman king alang angga. Ngeni pigunaman tala ring misterios king ligaya. Ing mumunang misterios, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Patulunan ming mayap a pastul. Ibie mu pu kekami ing kasaupan mu. Ing kaduang misteryo, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ibie mu pu kekami ing kasaupan. Ing katlung misteryos, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ring pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ibie mu pu ing kekayung kasaupan. Ing kapat a misterios, ing pangadala na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ibie mu pu kekami ing kasaupan mu. Ing kalimang misterios, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. Maligayang San Jose. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Ibie mu pu kekami ing kasaupan mu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuluran at nabangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Aray ko. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Berly Mendigorin a manuknangan, Barangay del Rosario, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Gretchen Pangilinan a manuknangan, Barrio Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king May 4, 2024, a maganap king Parish of the Lord's Ascension, City of San Fernando, Pampanga. Mr. Renz Anthony Giao a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Renzi Rose Pantig a manuknangan, Sasmuan, Pampanga. Makatakdang kasal king June 8, 2024, a maganap king Parroquia de la Immaculada Concepcion, Guagua, Pampanga. Mr. Adrian Rey de la Lamon a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Jonah Grace Miguel a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king May 18, 2024, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mr. Nino Bognot a manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Rosalina Mendoza, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Makatakdang kasal king May 18, 2024, a maganap king Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Salamat pu. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Dan Concepcion, Romeo Galura, Lourdes Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Gloria Matic, Estrelita Di Macali, Dali Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Jaime and Angelita Gopez, Mr. and Mrs. Anito Atienza, Cindy Salalila, Osmundo and Luna de Leon, Caleb Bruce, Bulaon, Mr. and Mrs. Erickson Rivera, kambe ra reng karelang pamilya. Makanyan mu naman para king 44th wedding anniversary da ri Mr. and Mrs. Nathaniel David, king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Gopez Alfonso siblings, Edsel and Annalisa Villapando, kambe ra reng karelang pamilya. Para king 47th birthday nang Dina Canda, makanyan mu naman ing birthday da ri Marvin Gonzales at Albert Daniel Mercado. Para king complete healing da ri Dan Concepcion and Rose Ann Santos. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na di Rosenda Malig at Rogelio Vico king karelang death anniversary. Makanyan mu naman ing kaladua ra ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Victoriana, Miguel, Reynan, Edgar, Daniel, Leonardo, Josie, Rodolfo, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Isabel, Teodora, Elisea, Nicolasa, Teresita, Francisco, Alvin, Efren, Gambi, Dalisay, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Joseph, Aguinaldo, Jose, Lucia, Tatang Mau, Delfina, Hilarion, Salvador, Jose, Shirley, Rogelio, Brigida, Romeo, Amador, Belen, William, Pedro, Mirna, Jose, Francisca, Juanita, Segundina, at Javier. mitipun anting metung a pamilya. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Iya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, masaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang kulisak. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula Pustan yung tumula ya ing yatu, pustan yu ding marangle at sablang tanaman, ikulisak ing kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Meko keni duku tamu king Ginu, meko keni samba tamu king Ginu. Kalaus king bale na ini bie tamu, alang anggang kapurian idaun tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang kulisak. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Pustan yung tumula ya ing banua, pustan yung tumula ya ing yatu, pustan yung ding marangle at sablang tanaman, ikulisak ing kapurian king Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya. Saguli mu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tang magmasusi kaniting Banal a Eukaristia king kalima nang Domingo ning pamanyubling mebie. Kaniting misa, pasibayu ing buri ning Ginu, malapit tang malapit keya. Inya pin ngana, yaku ing pun ning ubas, ing Ibpa ku ya ing mananaman, dapot ikayu ring sanga, manatili kayung makataid kanaku, uling nung makataid ta keya, mamunga tang dakal, mayumu at manyaman, dapot nung e ta makataid, langi tamu. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip amanu at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Itangan pu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, bilalag mu karing bansa ing magligtas mung upaya, at kitmuan ding sablang panaun karing amanu ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas niting dalit. Pagkaluban mu keng siwalang mikanta king kekang kapurian, kekaba niting panaun ning tula. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Minta ya Jerusalem i Saulo at pekikwanan nang makiabe karing alagad. Dapot ila ngan manglaplak keya. E ra abut panwalan ing tutu ne ping meging alagad na ning Ginu. Dapot seupan neng Bernabe at pepakilala ne karing apostol. Melinawan na karela nung makananu yang pepatilip ing Ginu kang Saulo, kanitang misan maglakbe ya, at king ing Ginu migsalita ya keya. Selese na naman karela nung makananu yang menaral i Saulo king mitmung tepangan king lagyu nang Jesus karin Damasco. Makanyan yang menatiling kayabe-yabe ra i Saulo king kabilugan a siudad na ning Jerusalem. Ala lang takut manaral king lagyu ning Ginu. Mekipagsalita ya at mekiargu karing Judio a biasang Griego at deti buri reng paten. Inyang abalitan da iti ring kapatad, tiki re i Saulo karin Cesarea at pepapuntan de karin Tarso. Milyari pin ing mika kapayapan ya ing kapulungan king kabilugan Judea, Galilea at Samaria. Meragul ya at miragdagan a miembru king kapamilatan na ning kasaupan ning Banal a Espiritu, kabang susulung ya king pamibiebie at ing takut king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ika ing kapurian, o Ginu, king kapulungan kekang balayan. Ika ing kapurian, o Ginu, king kapulungan kekang balayan. Kakung panata tuparan ku king arapan ding ating takut king Ginu, mangan la at kumabsi ring maluka. Detang king Ginu magdulap purian de, king kapilan pa man sana misaplala la. Ika ing kapurian, o Ginu, king kapulungan kekang balayan. Ding sablang tau aganaka re ing Ginu at kilalanan de. Pasiratang la ring sablang bansa ban samba king Ginu. Ding sablang bansa ban samba king Ginu. Ding sablang mayupaya at palalu keya duku la. Ding sablang king alikabuk menibatan, duku la ngan king keyang arapan. Ika ing kapurian, o Ginu, king kapulungan kekang balayan. Ding anak a mibait king panaun a daratang, ya ing karelang suyuan. Ing paintungul a lahi balitanan ya dikil king Ginu. Ila naman ipaslag da keyang katuliran. Karetang e pa makabait, ing sablang keya depatan. Ika ing kapurian, o Ginu, king kapulungan kekang balayan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Anak ku, e tamu sana lulugud king kapamilatan na namu ning amanu o salita. Ipakit tamu ing tune lugud king kapamilatan ning dapat. Kaniti tamu akilala ing atyu tamu king panig ning katutuan. At mitahimik ya ing konsensya tamu king arapan ning Dios. Nung sakali mang liligaligan na katamu niti, uling maigit ya ing Dios king kekatamung konsensya, at balu na ing sabla. Pakamalan kung kaluguran, nung e na katamu liligaligan ning kekatang konsensya, panatag tamu pilubluban, makalapit king Dios. Tatanggapan tamu ing nanumang aduan tamu keya. Uling pamintuan tala ring kayang utus at daraptan tamu itang babie tula keya. Iti ya ing keyang kautusan, maniwala tamu king lagyu ning keyang Anak, a i Jesucristo. At mikakalugud tamu antimo ing inutus nang Kristo. Ing mamintu karing kautusan na ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. At king kapamilatan nang Espiritung pagkalub na kekatamu, abalu tamu king manatili ya ing Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Manatili kayu kanaku, at manatili ku kekayu, ngana ning Ginu, ring sanga ku mamunga lang dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang sinabi karing keyang alagad, "Aku ing tune tanaman a ubas, at ing Ibpa ku ya ing mananaman. Pupututan ne ing balang sangang mamunga at kakaltasan ne ing balang sangang mamunga, ban lalu ya pang mamunga. Malinis na kayu ngeni uli na ning amanung sinabi ku kekayu. Manatili kayu kanaku, at manatili ku kekayu. Manatili kayu kanaku, ing metung a sanga e ya makapamunga king sarili na. Makapamunga ya mu nung manatili yang makataid king tanaman a ubas. Nung e kayu manatili kanaku, e kayu makapamunga. Antimo ing sanga, e makapamunga nung e makataid king tanaman a ubas. Aku ing tanaman a ubas, ikayu ring sanga. Ing manatili kanaku at aku keya, mamunga yang dakal. Uling ala kayung arapat nanuman nung makakawani kayu kanaku. Ing e manatili kanaku, mengari ya king metung a sangang miyugse at langi ya. Ding anti kareting sanga, titipunan la at iyugse king api at maduluk la. Nung manatili kayu kanaku at ding amanu ku manatili la kekayu, aduan yu itang nanumang buri yu at mipagkalub kekayu. Mipaligayan ya ing Ibpa ku nung mamunga kayung dakal, at king makanyan a paralan, maging alagad da kayu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Ngening panaun a iti, pablasang keraklan kekatamu, teki na. Balu ye pu ing teki? Itang uli na ning technology, ne pu. Gagamit ta ngan technology ngeni, teki ta na. Atin pung metung a balamu mu slogan a usung-usu. Nanu ya pu ita? Nganang sasabi, "Stay connected," ngana. Ne pu, balamu mu dapat makakonekta kang makakonekta. Nya pin potang mengan ka keng restaurant, kaybat mung men-order keng kekang buring kanan, na ing tutuki mung kutang, "Atin kong wifi?" nga mu. Kakuabi nang atin yang wifi, dinan nang password, nga mu, ne pu. Tsaka mu ne pu kabit. Ngening panaun a malisangan, deng mamag-outing, metung ne kareng consideration da yan, potang mantun lang resort, e wari. Atin yang aircon, manyaman yan. Atin yang amenities, nanu la ren. Pero ing tutuki rang kutang, atin yang wifi. Masikan ing wifi, ngara. O yan ing metung a kekatamung balamu, e ta na agyu nung e tamu konektadu, e wari, nya ring balang bale kekatamu, keraklan makasubscribe tamu kareng internet connections, ne pu. Kanya-kanya ta nang internet. Nya nung ala ka rugung internet, pakikisagap-sagap mu nya ing wifi na ning siping bale. O neng keraklan maka-lock la ren, atin la pung password. Nya atin pung kasebian ngeni, e wari, ngana, "Ang mabait na kapitbahay, walang password ang wifi," ngana. Ito yang kasebian kanu yan ngeni. Buri tamu, konektadu tamu. Pero bayu pa ngan pu ing e gana-gana ngayan, atin tamung e tamu buring kapupututan. Nanu ita? Kuryenti. So, imagine-an yu na mu, keng kapali ngayan, kaybat mapututan kang kuryente, makananu rugu ing kekang electric fan, makananu ing kekang aircon, nga mu, e na matatda. Nung alang kuryente, ay Diyos ko, gita ta ka, lemu na, alas 8 pa mu, kalisangan na nang kalisangan, ne pu. Yan, nya ing ima, metung kareng priority budget na, pamayad kuryente. Nya, yang medyu maghigpit ne karetang aliwa, magsikip neng sintirun, basta ing kuryente, e ya mipaburen. Makanyan ya naman ing danum, e me buring maputut. Lakwas na pu ngeni ing kalisangan, e ke malagyu ing misan pati ngapun mandilu, e wari, karalas ing pamandilu. Nya retang e pa mendilu ken, tatagyo ngaku, ne pu. Makananu kang milabas nung e ka pu magdilu. Kaluguran kung kapatad, stay connected, ngana, manatili kang makataid. Lalu na alimbawa keng internet, bang nung e ka makataid keng internet, balamu e na ka konektadu keng yatu, ngana pin. Deng kaluguran, deng kamag-anak, balamu e mu na balu, nung e ka mekapag-Facebook, e ka mekapag, nanu ita, YouTube, ampong mialiwa pa. Yan, stay connected, ngana. Kasi pu, yan naman ing sasabian na ning Ginu kekatamu ngeni. We have to stay connected to Him. Ngana, manatili kayu kanaku. Nung makananu ngaku, parati kung manatili kekayu, ngana. Ala pa pung wifi kanita, nya ing ginamit na ning Ginu keng ebanghelyu, ing tanaman a ubas. Ikayu, ngana, ing sanga, aku ing pun ning ubas, at ing Ibpa, ya ing mananaman. Ninuman, ngana, ing makataid kanaku, mamunga yang dakal. Dapot ing maputut a pangataid kanaku, numanu ya kanu? Langi ya. At dulukan ya, silaban ya. Yan ing malyari. Nya pin ing kipanagkat na kekatamu, stay connected. Pane kang makataid kanaku, ba kang mamungang dakal. Kaluguran kung kapatad, e mu ing mamunga kang dakal. Sung makatili kang makataid king pun ning ubas, lakwas deng bunga, e wari king Kapampangan atin tang ausan makanyan, lulut king pun, ngana. Ay, aliwa ya yan, manyaman ya yan, mayumu yang mayumu yan. Aliwa ya at maragul ya pamialiwa, sung ing metung a bunga, pepalulut na keng abias. O kaya pepalulut neng kalburu, nung mangga yan, e, kaslam na, nga mu, kinalburu re. Ustung lulut ya keng pun, siguradu ka, mayumu ya yan, manyaman ya yan. O yan ing amanwa ning Apung Ginu kekatamu, that when we stay connected to Him, mikabunga tamu, at ing bunga tamu, mayumu. Bala ngari keng familia, potang alimbawa, mitaid-taid tamu, We stay connected, ne pu. Kanita ya lakwas masaya, kanita ya lakwas mabunga ing familia tamu. Aliwa mu yan, ing metung pang panagkat na kekatamu, balang metung kekatamu sana makataid kaya. Itamu ngan, ne pu. Kasi neng kai, den mung ken, ilang makataid. Kutnan da kayu. Kumpletu ko sinimba ngeni? Abe ing asawa yu? Abe yu reng anak yu, ne pu? Masuelu ku reng aliwa, makibat la, opu, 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 ngara. Pero reng aliwa, buri sabian, ali la, ne pu. Neng kai maralas tang damdaman karen, potang makota na. E ka simba, nga mu keng asawa mu, nang pakibat na keka. Panyimba mu na ku mu, ngana, ne? Panyimba mu na ku mu. Oy, oras na, nga mu kareng anak mu, simba na kayu. Mag-online na kami mu, mapali, ngara, malisangan pisamban. Well, siguru pu, o ining panagkat na. Itamu ngan, tumaid kaya. E pwedeng itaid me para papunta kaya. O kaya tumaid ne keka, tutal makataid na ka man, nanu ka wari, extension, ne pu. E using extension. Mengari ya mu pu kanini yan. Misan, milipat kung parokya. E ku na pu sabian nang parokya. Milipat kung parokya, at anyang datang ing electric bill ku, kamal na. Ketang panaun a ita, 2005, nung e ku magkamali, Diyos ku, magkuryenti kung 13,000, 15,000, 16,000 ing pekamaragul. Sabi ku, nanu ini, ngaku, ta bakit maka-aircon ya ing pisamban, ali ne man. Tutuking bulan, ya na naman, ay, ating problema ini, ngaku, pota, ating faulty wiring keni, grounded, masilab ke pa, ngaku, nya inaus ke pu ing wali ku, padalan mu na ku mung electrician, ngaku, pedala na ku pu. Ngana ning electrician, amo, ala naman pung problema kareng kekong wiring, ngana. O nang problema, ngaku. Atin ku pung apansinan, ngana. Nung ining kumbento, atsu ta kumbento, ing pisamban atsu keng bandang wanan, ngana. So, retang kuryenting milai bandang wanan, okay la reta, kayabe ya. Pero among, ating kuryenting linual bandang kaili. Nanu la reta, ngana. Ay, tabalu, ngaku. O nanang ko pu, buri yu pu, pututan ku la. O sige, ngaku. Malagwat salita, pinutut no pu. Kabud pinutut na la, ginulisak la reng siping bale. Brown out, ngara. O balu yu na ing buri sabian, ne pu. Kumbaga, e pwedeng jumper. King pamanaid keng Apung Ginu, itamu kanya-kanya, tumaid tamu kaya. Nung ali, illegal ka. Nung ali, jumper ka, datang ing aldo, maputut at maputut ka rin. Pero nung ika mismu ing tinaid kaya, e na ka mikawani kapilan man. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat ning Ginu. Pero ing kutang ta siguru, makananu tamung tumaid kaya? Pakibatan ne pu ning kekatamung ebanghelyu, nganang sinabi, ing, antayu. Ing manatili, uling ala kayung arapat nanu man mikawani kayu kanaku, ing manatili kanaku, mengari ya king metung a sangang makataid kanaku at tutupad king kaburian nang Ibpa ku. Ing kaduang pamamasa, sasabian ya naman ini, ing mamintu karing kautusan na ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. Ing buri nang sabian nini, to stay close and connected to Jesus, kailangan ing tutupad tamu king turu at aral nang Kristo. Magkapilit king kayapan, king ganaka, at pagkapilitan tamu ing mipapabanalan tamu. Kanita ta lakwas mipalapit keng Apung Ginu at konektadu kaya. Ngana pin pu ning ebanghelyo, ing Ibpa ya ing mananaman ubas, aku ing pun ning ubas. Manatili kayu kanaku, uling nung e ko manatili, langi kayu. Dapot nung manatili kayu, mamunga kong dakal. E mu ing dakal, manyaman at mayumung bunga. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak di santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Nung manatili tamu king Ginu tang Jesucristo anting sanga ning tanaman a ubas, malyari tang aduan ing nanumang buri tamu, at iti mipagkalub kekatamu. Ngatangan pung manalangin. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing tanaman nang ubas ning makalaganap a Iglesia, ban ing keyang talasalpantaya manatili lang kasanmetung nang Kristo, mibie-bie king lugud na at palaganap king keyang pamakidamayan at pakamal. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing Kristiano karing bayung iglesia, bang maging masigasig la king karelang kasalpantayanan, para karing talasalpantaya karing matuang Kristianismu, bang e la milako masabal king karelang kasalpantayanan, para karing sasalpantaya karing mipasakitan a iglesia, bang matatag lang talakad at mantabe king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing mananaman ubas at ding sablang ortelano, ban ing karelang obra mikasapat a bunga para kekatang ngan, bang ala metung man dumanup o kumaung pasibayu. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing ginulut king Santa Iglesia kang Kristo, ing makayagyag dang alimbawa ring mayap a Kristiano, ibalik no sana king dalanan ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing sablang komunidad Kristiana, kumatmu la sanang ligaya, uling balu tamung kaluguran na katang Jesus, at makirake ya karing kekatang kapigaganakan at matulang penandit. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, tanaman ubas, a nung kenu ke mabibie, manatili kang kayabe mi, alang likat metung kekami, at ning balang metung kekami. Layun papamungan mu kami karing bungang manatili at mayumu, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. kapagalan at lugud, kekang pabanalan, o kalam na ning banua, ban ing balayan mu misulung king mula, O Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu sa king ing sabla ming kagawan, patnubayan ing beluan king kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu paskual mi ya. King keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalanging tiru na ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a dagpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryu dinan da keng bayung parasan at idala ra kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Ala pu second collection, kaya announcement. Basan ke pa pu ing makuyad a kapabaluan. Keng pung daratang a Martis, April 30, 2024, atin tamu pung misa itang alas 5:30 ning gatpanapun para pu king launching da pu ring Black Rosary karing kekatamung pastulan. Maganap pu ing send-off at pamamendisyun karing imahen a gamitan tamu king Black Rosary. Inya den pung kekatamung BPC at CPC leaders, pakidala tala pu reng kekatamung images. Asahan mi pu ing kekayung partisipasyun at pamakisanmetung para idala yu la reng kekayung, para keng kekatamung Black Rosary, ing imahen ning Birhen Maria, Good Shepherd, at ning patulunan ning barangay. Ita mu pu at dakal a salamat. Ngeni pu, basan ke kekayu ing Statement of Income and Expenses for the period ending March 31, 2024. Our gross income for the month of March 2024 is 311,486 pesos. Our operational expenses subtotal is 82,000 pesos, while our parish rectory-related expenses subtotal is 62,801 pesos and 59 centavos. So, in total na pu ning kekatamung operation and parish rectory-related expenses is 144,801 pesos and 59 centavos. Iti pu ma-less ya from our gross income, so we will still have an excess from income over expenses amounting to 166,684 pesos and 41 centavos, of which 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 83,342 pesos and 21 centavos. Munta ta man pu ngeni king kekatamung parish funds. Our parish funds available as of February 29, 2024 is 61,649 pesos and 21 centavos. Ta naman, mika total expenses tamu pung 154,063 pesos. So therefore, giving us a deficit of 92,413 pesos and 79 centavos. I-add tala pu reni, donation is 13,793 pesos, 50% share for parish funds, 83,342 pesos and 21 centavos. Station of the Cross, 50,000 pesos. giving us as our total funds available as of March 31, 2024, 54,721 pesos and 42 centavos. Kareng pung kekayung dakal a saup at suporta king kekatamung parokya, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Yaku man pu bisa kung pasalamat, pablasang deng aduang maragul a okasyun, alabas tana naman, yapin pu ing Maleldo, ampo itang anyang milabasan a Domingo, yapin pu ing fiesta. Pansinan yu pu, sabi ku kekayu, medyu pakalawen yu reng financial report. Maragul ya pu ing linub anyang March, March ya pa pu ita, uling atyu karin ing Maleldo. And at the same time, five Sundays ya ing March. Pero maragul mu naman pu ing gastus, uling makalub ya keng Maleldo. Deta pung details, lawen yu na la mu pu ketang bulletin board, bang kanita pu mas lakwas tayang aintindian. Nung atin ko pung kutang, puntalan yu ku pu keng opisina, ne pu. At makanyan mu naman pu, maragul a kapasalamatan anyang fiesta, reng e gana-gana pung minantabe, sinaup, at migkalub karing karelang kayatinan, bang kanita ya ing masaya at makabaldugan a fiesta ngening milabas a Domingo. At ita pung announcement nandin, pabalu ku kekayu na ita pung e gana-gana nga ita is for the month of May. Balu taya pu ing May, magdebosyun tamu king Virgen Maria. Nya pin pu bayu ta magumpisa, itang bayu ing May 1, mika misa, send off karen pung kekatamung pastulan, deng Chapel Pastoral Council, baro pung idurut ding malalarawan na ning Birhen, ing patulunan, ampo pu ing mayap a pastul. Nya, aduan ku pu kekayu sana ibuklat yu reng pasbul yu para pu karela. Durut de pu kanyan, den pung mangaragul a pastulan ning kaya ating adua o atlu a larawan a dumurut, balangan pung milaganasan, uling nasa tamu, kilub ya rugu ing Birhen karing balang bale Katoliko keni king kekatang parokya, ne pu. Ot malungkut kayu, e ko bisa. E ko pu bisa. Ha, bisa la pu. So, dakal pung dakal a salamat. At ini pu, mapupus ne man king metung na naman pung selebrasyun on May 31, ing Flores de Mayo. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.